Uroe nyoe, nyoe peugah haba keunan aju, peugah. Uroe nyoe, boleh tateupeue lé geutanyoe, tanyoe Aceh nyan prang intelijen, kon prang beudé lé. Jadi intelijen nyoe disusup, disusup, disusup bak geutanyoe bansa, dikalon toh nyang kreueh peugah haba, toh nyang carông peugah haba. Ditarek ureueng nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Inisiatif, hari ini kita akan membahas tentang isu-isu terkini di seputaran Aceh. Hari ini kita kedatangan tamu, ya, ini dari negeri seberang. Ya. Jadi ada Tengku Jamhur Ahmad Tiro, ya. Beliau sangat gencar juga mengadvokasi atau mengkampanyekan terhadap ketidakadilan di Aceh. Hari ini kita akan membahas beberapa topik-topik hangat. Salah satunya adalah nanti kita akan membahas tentang bagaimana sih Aceh, pandangan beliau tentang Aceh dan lain-lain. Kiban, Tengku Jamhur, keadaan? Lôn jaweueb saleuem droe Yang Mulia. Jroh, alhamdulillah. Meunyoe ka beurah, insya Allah, ureueng nyang lé teupeue Allah bri. Jadi, bèk tapeugah bahasa Indonesia. Lôn han jeuet bahasa Indonesia. Hai jeuet-jeuet. Teuma kiban tapeugah lé ureueng nyoe, takot lagèe kaméng jak teuh batèe nyang turun tuha. Ya, ban. Jadi, tak muphom-muphom tentang bahasa nyang meunan leubeh. Kiban na pertanyaan nibak malam nyoe? Ya. Di nanggroe, ya, terutama di nanggroe banyak le that pergerakan-pergerakan baru, ya. Salah saboh jih yang digencar that oleh Syeki. Mungkin droeneuh tahu pergerakan nyang Syeki peugöt. Nyang kiban menurut droeneuh, Tengku Jamhur? Meunyoe menurut lôn lagèe ureueng nyoe. Geutanyoe kan tawoe lom kan bak, tadi jeuet tapeugah aju pergerakan lheueh damé. Ya, ban. Pergerakan lheueh damé mandum-mandum konyol. Sabab ka meunan tapeugah konyol, ureueng nyoe hana nyang bertanggung jaweueb. Dan di likot nyan pasti na gob. Contoh tapeugah ureueng nyoe kejadian di Minimi. Ya, ban. Di Minimi watèe tadeungoe haba jih, peujuang aneuk yatim dan janda. Nyan tapi. Tapi ketika ureueng-ureueng tuha nyang na sidroe-droe sapat teuk ureueng geuteumanyong bak aneuk buah di Minimi, kiban peujuangan adoe, ho kamé, kamoe merdeka, meuntang buleuen beuteuglong di Aceh. Bermakna Aceh merdeka lah. Tapi ketika ureueng tuha geuteumanyong bak ulèe ataupun di Minimi, dipeugah inong janda dan fakir miskin, aneuk yatim, korban konflik, jaga lah meunan. Jadi, watèe tacok kesimpulan lé geutanyoe, antara pemimpin dan tentera nyang peugöt keureuja nyan hana saboh pikiran. Ya, ureueng nyoe lahé lam laén. Contoh, tapeugah le nyang ka likot. Jadi, ureueng nyang peureulèe that tateupeue lé geutanyoe, ilôn meunyoe Syeki neupeugah ureueng pakon hana kuseutôt gobnyan. Sedangkan gobnyan nyoe gencar that geupeugah peukara Aceh merdeka lam nanggroe, geupasoe ideologi keu bandum bansa. Uroe nyoe lôn peugah bak ureueng droe banmandum, nyang han dibi lé Indonesia tok Aceh merdeka. Nyoe laén dumpeue jeuet lakèe. Nyan Indonesia sendiri nyang peugah lagèe nyan. Nyoe laén dumpeue jeuet lakèe. Nyang bèk peugah bah merdeka uroe nyoe. Bah peukara ideologi. Ya. Tapi uroe nyoe Syeki lam setiap gerakan nyang geupeugah wawancara inoe, wawancara idéh, Aceh merdeka peugah tapi. Ya. Nampak. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe rakyat hana carông bak tamiké, soe di likot gobnyan, pakon gobnyan beubaih, nyang geutanyoe hana pikiran berarti. Jeuet takheun itu tapoh droe keudroe. Uroe nyoe nyang peureulèe that-that lé tapeugah bansa tu, uroe nyoe bèk dipeugrôp lé gob. Nyan sabe-sabe peureulèe tapeugah uroe nyoe. Keujadian nyang toe-toe nyoe ka lheueh neukalon keudroe ko Pak Det. Keujadian toe-toe nyoe cok contoh beurusai Bireuen. Soe nyang tanggong jaweueb lagèe nyan? Ka hana tanggong jaweueb. Nyang sayang soe? Aneuk bansa. Sedangkan umu jih mantong 21 thôn. 21 thôn umu jih, padahai jih mantong masa meurunoe meunyoe dalam peujuangan na. Mantong masa meurunoe. Gohlom masa peubuet. Jadi ureueng nyoe ka dipeubuet. Watèe ka dipeubuet lé jih, jih nyang tanggong jaweueb ureueng nyoe. Jih sidroe. Jeuet takheun ju bak klik sidroe bak kem-kem ramé-ramé. Nyan meunan lah umpama ureueng nyang di nanggroe. Jadi peukara DSR nyang geupeugah lé Syeki, tujuan hanya saboh sagai. Peureulôh MoU nan di Aceh bèk diakui lé bansa Aceh, Dan peureuet Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Meunyoe bak kamoe pike inoe luwa nyan kon peujuangan. Karena peugah meunan tapeugah, ka? Uroe nyoe meutheun Jakarta u keunan u Aceh, tok ngon partai PA bacut treuk. Apabila nyoe tapeugah haba, bèk, mungken meunyoe dideungoe lé ureueng laén beungèh keu lôn. Karena apa kon? Ilôn beurangkapeue meunyoe kupeugah haba teutap Aceh Merdeka, tapi nyoe karena ka geulakèe lé Pak Det, ya kucerahkan lah kiban nyang kuteupeue lôn. Ya, mam beutôi ngon salah beulang pike bak ureueng ramè. Apabila reuloh Partai Aceh inan di Aceh, reuloh Partai Aceh, ka? Indonesia otomatis watèe itamong di Aceh hana lé meutheun. Uroe nyoe pat meutheun Indonesia lôn tanyong bak droen Pak Det. Ci neujaweueb ta? Ya. Tok bak PA. Beutôi. Na keukompakan. Tok bak PA. Tok bak PA ureueng nyoe meutheun Indonesia. Teuma uroe nyoe lam PA, awak KPA. Nampak. Dan apabila bacut lôn peugah, seandai jih KPA nyoe teuglong lom lagèe awai, kong lom lagèe awai, Indonesia lôn rasa tamah sakét ulèe. Nyan boleh mikir boleh. Tapi meunyoe gerakan geupeugah lé Syekh uroe nyoe DSR na. Ya. Duta Sentral Revolusi Aceh, DSR lah, meunan lah tabaca. Uroe nyoe meunyoe tapeulahé pergerakan baru, tapeulahé pergerakan baru, mudah-mudah saja. Tapi uroe nyoe nyang peureulèe that tapeubuet lé geutanyoe na kheueh tapapah atra nyang kana. Pat nyang tireh inan tatampai uroe nyoe. Bèk lé tapeugöt atra baru. Meunyoe peugöt atra baru Pak Det, jeuet takheun yue, lôn jeuet buet atra baru. Tapi meunyoe papah atra awai, beupo-po sinyak. Ha, ban. Meunan lah teulapeh lé teuntang DSR. Sabab bukan meunan tapeugah. Ka? Nyoe keumbali lom keu konsep nyang lôn peugah-peugah bak media, ku-ôk-ôk sidroe bak media. Ha. Teuntang peukara keumbalikan marwah KPA. Ha, ban. Ha? Teuma ureueng nyang lagèe, ureueng nyang geutanyoe peureulèe lagèe Abah Syekh peugah haba. Geutanyoe hana peureulèe tapeugah haba langsung Aceh Merdeka ini itu hana peureulèe. Nyang penting ureueng ilèe KPA nyoe beumeusaboh. Ya, watèe KPA ka meusaboh mandum, jadi na revolusi, na demokrasi lam mantong. Na demokrasi pemilihan pemimpin. Na demokrasi pemilihan pemimpin sagoe, pemimpin daerah, pemimpin pusat. Banmandum nyan igantoe mandum, akan sendiri jih rakyat nyoe akan itreun. Dengan syarat awak GAM ilèe beumeusaboh. Tapi apabila awak GAM hana meusaboh, tetap han, apa, han berjalan. Karena apa keunan tapeugah kekuatan ureueng Aceh, jeuet takheun yue, awak GAM ikeue. Bah pih ureueng awak GAM pecah beulah. Tapi apabila item meusaboh, kong nanggroe nyan. Nyang meunan Pak Det nyang bagi lôn pike nyang ureueng awam nyoe lah. Sabab bukan meunan tapeugah ureueng nyoe geutanyoe hana pangkat dan jabatan, tanyoe rakyat biasa. Ya, Karena bukan meunan. Ya. Syekh, kiban? Ya, meunyoe Karena bukan meunan. Ureueng nyoe Syekh, bèk lé bacut dulu. Karena bukan meunan tapeugah, nyoe pergerakan nyang kedua nyang peubuet Syekh. Gerakan nyang kedua peubuet Syekh, ureueng nyang na peugah gerakan watèe 15 Agustus. Neupeutreun Malik Mahmud ini tu keudéh u kantô, apa, u kantô wali nanggroe. Nyang teuka kan tang jak. Jadi kan ngepeungeupang tha. Kan? Ya. Jadi inoe teurulang lom kisah nyan. Jadi inoe meunyoe peukara nyan pulang pike bak rakyat lah. Nyang meunan lé phon leubeh tulak tuka. Ya, memang na padub-padub boh, lôn teumasuk nyang pernah geulakèe wawancara lé Syeki, ya. Na lôn wawancara cit di beberapa video lôn nyang lalu kan, bahwa gobnyan, beutôi gobnyan peugah bahwa gerakan gobnyan adalah peutreun Malik Mahmud, peutreun nyang gobnyan peugah nyang tipèe-tipèe bansa, terus peulanco atau MoU hana beulaku lé. Meunyoe droen kalon bang, Teungku Jamhur, seumasif nyan Teungku Syeki geukampanyekan, nyan kiban droen ngieng kalon? Watèe pembebasan di Minimi, na gobnyan lam Sutiausaha kan? Ya, beutôi. Ureueng lagèe nyan Pak Det. Nah, maka cit kiban tapeugah woe bak kisah meunan lom. Ureueng nyoe geutanyoe bèk dipeugah. Ureueng nyoe peugah haba keunan yu, kan? Uroe nyoe, boleh tateupeue lé geutanyoe, tanyoe Aceh nyan prang intelijen, kon prang beudé lé. Jadi intelijen nyoe disusup, disusup, disusup bak geutanyoe bansa, dikalon toh nyang kreueh peugah haba, toh nyang carông peugah haba. Ditarek ureuëng nyan. Ditarek, dipakek. Dan na masa hana dipakek lé. Pajan masa hana dipakek lé? Contoh tapeugah ureuëng, Mualem hana manfaat lé keu Gerindra. Ipinah dari Gerindra. Ini ureuëng Mualem ka peugah alasan mengundurkan diri. Hana nyan. Mereka bukan hana mengundurkan diri. Pakon ureuëng mengundurkan diri? Nyang meunan cit uroe nyoe. Uroe nyoe geutanyoe watée mantong teungoh dipakek, dipergunakan. Apabila saboh saat hana dipakek, contoh Yahdi drop. Ya, jadi panyanglah pembahasan jih. Tapeugah yue bansa tanyoe sabe-sabe dipeungeut lé bansa droe teuh. Pakon dipeungeut nyang keu lagée nyan? Karena pakon ureuëng tanyoe seutia that keu peujuangan. Watée seutia keu peujuangan hana geuturi toh nyang beutôi. Nyang beutôi han geujeuet peugah haba, nyang hana beutôi kuk-kuk yue lôn nyang peujuang begini begitu. Meunan lah haba kasa tapeugah. Inoe padé bèk jiôh tapeugah lé, ya kah? Tingkat taneuk peugah haba mantong, taneuk peuék bendera mantong, ureuëng gampông ka was-was, dihantui dengan ketakutan. Padahai secara buku hijau tu na bendera na. Tapi was-was ureuëng lagée. Dan kaum rakyat, awak KPA pih lagée nyan cit. Hai urusan lé MPC. Meunan nyoe lôn piké, Pak Dek. Ya. Sebab pakon uroe nyoe geutanyoe peugét perlawanan ngon Indonesia, peugét politik, bèk ngon bansa droe. Di Indonesia uroe nyoe hana dipiôh-piôh kiban cara ureuëng Aceh nyoe siribèe bu siribèe boh ureuëng nyan. Meunyoe geutanyoe meusaboh, igop hai jeuet peugét keureuja geutanyoe, hai jeuet keuneupeu. Ka lheueh dikalon ngon lam konflik, hai poh lam konflik. Hai piké lé jok haba mamèh, ngon haba mamèh talo geutanyoe. Karena pakon bansa geutanyoe, bansa Islam, ureuëng Islam, ureuëng Islam nyoe na kasih sayang lam até. Watée takalon jih beungéh lam detik nyoe, eunteuk meurumpok jih, hana takheun sapeue lé. Memang hana tapeureumeun, tapi hana takheun sapeue lé. Ka taiem droe. Nyang keu nyan sifeuet bansa geutanyoe. Na gét bak até. Meunyoe bak ideologi, kreueh, tapi leumoh bak até. Meunan, Pak Ded. Kiban? Ya. Menurut dan nyang Teungku Jamhur, peue keuh tujuan Syeki nyoe peupok antara aneuk bansa? Ya, maka jih lalu ceritakan kan, nah ke, gob diciptakan kerusuhan di Aceh. Cara dimita supaya bansa Aceh pecah belah. Cara tetap dimita. Emang kali lôn peugah meunan kan, gob hai treun droe. Dikirém ureuëng-ureuëng nyang tem peugah haba. Soe nyang carông, soe nyang teuga power. Enam dah na paham dah. Meunyoe tapeugah gob treun takot kiban tapeugah dah. Jeuet peugah nyoe keureuja-keureuja intelijen. Jadi keureuja intelijen, ureuëng beumaté jih bèk keureuja. Meunan lam pama peugah. Ya.